keadaan dohot juhut ni angka haporseaon. Toho do i nantoari, rap mamboto do hita saluhutna, alai ma haroa songon partingkian di namboru nami, dung dijou Amanta Debata tu jolona. Laos di tingki on ma hami, di na naeng pasahat, tuju ma hami berarti. Gabe do nami, gabe. Tarida do nai? Gabe do nami. Jadi, na tangkas tutu taboto, jadi songon dia. Jadi mauliate ma di hamuna, andorang so dipasahat hami. Tuju. Tu jolo ma hita saotik. Hundul ma, hundul ma hita. Hundul ma hita. Masuk ke sini. Begini dong, naik sini, pas satu. Tiop kamu masuk dulu. Pajolo ma, pajolo ma. Abang, abang, pajolo ma. Iya. Santabi godang di loloan na sarimatua. Di amanta raja, inanta soripada, di tingki on tutu nunga sahat hami tulangmuna Gultom sian Tujuh Laut ditumani bagasmuna. Marsiala ma i di parsarimatua ni namboru nami. Sari tulang. Sari, parsarimatua ni namboru nami naung tatabu nantoari. Dohot di adat ni ompunta sijolo-jolo tubu i. Alani waktu do na mambaen, di tingki on ma hami naeng pasahat tuju tu bere nami. Asa anggiat tong asi roha ni Amanta Debata di tingki on di parroha nami. Mangkiri saluhutna angka sala ni parjolo na monding i tu hamu saluhutna angka pomparanna. Tarlumobi ma di namboru nami tong, di naung tataruhon nantoari, anggiat di tingki on di hamu saluhutna na marhahamaranggi nang pomparanna. Sai dilehon Tuhan ma di hamuna hahipason dohot ganjang ni umur dohot tamba ni pinompar, tamba ni angka naung adong i. Di tingki on nunga sahat be hami, amangboru. Toho do i di pangkilalaonmuna i, di rap mangkilala do hita disi di panjou ni Amanta Debata tutu, i ma di namboru nami. Molo tung pe songon i, alani angka keadaan, asi ma roha ni Amanta Debata, ditapul ma i saluhutna pasupasuna i, disahiphon ma i saluhutna tu hamuna, tarlumobi tu angka pomparanna tinadingkonna. Di tingki on naeng pasahat tuju ma hami tu hamuna. Anggiat ma manujungi na uli na denggan ma on di angka pomparanna na tinadingkonna on, suang songon i di na marhahamaranggi. Sai tubu ma di pudianna angka na uli na denggan i. Boi antong tu angka na mangihut do muse siulahononta angka ulaon na naeng diulahon angka las ni roha na olo mehet. Di tingki on pe, annon pe dipasahat hami songon hata pasupasuanna, dipasahat hami tu hamu suhut bolon, baen hamu ma hata saotik, baru ampean hamu ma songon tujung ni amangboru. Jadi, i do tutu di amangboru nami, na isungkun hami, hamu na marhahamaranggi hulahulamuna, pasahaton hami ma tutu amangboru songon tujungmu. Anggiat ma tutu manujungi angka na uli, angka na denggan, angka pinompar. Molo tung songon on pe, na boi pasahat hami las ni roha ni amangboru nami, tes songon i pasahat hami. Uli ma roha amangboru da, manjalo da. Jadi, songon manambai di hamu saluhutna amangboru nami, tarlumobi angka pomparan ni namboru nami na sarimatua di naung tataruhon nantoari. Sasaut saluhutna pandohan ni hasasahat ni di partangkon ni mataniari on, di na manujungi ma hami di ibebere nami, manujungi na uli na denggan ma i di angka pomparanna on. Anggiat di amangboru, tong ganjang umurmu, paihutihut saluhutna angka pomparanmon. Sasaut songon nidok ni natuatua, asa lomak inna silinjuang, lomak so binoan. Manang tu dia pe antong hamu mangalangka, tusi ma dapotan pangomoan. Asa hemes tambatua parleguman ni siborok. Amanta Debata ma antong panalapan tua, saluhutna ma antong hamuna diparorot. Di hamuna na marhahamaranggi di bereng hami, di dos ni rohamuna di patupa acara on. Sasaut songon nidok ni natuatua, tano ni sibaganding di atas ni pandingdingan, horas ma antong hamu na marhahamaranggi, ala denggan do antong di bereng hami hamu marsipairingiringan. Sasahat ma solu sahat tu bontean ni Tigaras, nunga sahat tutu di partangkon ni mataniari on. Di naung diala Amanta Debata namboru nami, iboto nami, sian tongatonga ni keluarganta nang sian tongatonganta. Asi ma roha ni Amanta Debata di ulaon manogot on, dilehon ma di hita panggabean rap dohot parhorasan. Boti ma hami, boti ma. Jadi.